Takulandirani pano pa Tilankhuleni Ambuye. Moni nonse. Muliso ndi ine Deacon Justin Malewezi Jr. kuchokera ku Liverpool Diocese, United Kingdom. Lero pa 27 July 2025, la Mulungu wa 17 munyengo ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis, mutu 18, kuyambira ndime ya 20 kulekeza 32. Owerenga ndi amayi Dr. Amy Malewezi kuchokera ku Queen of Martyrs Parish, Liverpool Diocese, United Kingdom. Mawu achiwiri akuchokera mukalata ya Paulo oyera kwa Akolose, kuyambira ndime ya 12 kulekeza 14. Owerenga ndi abambo Benedict Chadzutsa kuchokera ku St. Gerard's Parish, Birmingham Diocese, United Kingdom. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Chonde musandikwiyire Ambuye, koma ndilankhule kamodzi kokhaka. Tsono Chauta adawuza Abrahamu kuti pali zolakwa zoopsa zokhudza Sodomu ndi Gomora, ndipo tchimo lawo ndi lalikulu kwambiri. Choncho ndikuti nditsikireko kuti ndikaone ngati zolakwa zimene ndamvazo ndi zoona. Ngati si choncho ndidzadziwa. Anthu aja adachoka napita ku Sodomu, koma Abrahamu adatsalira ndi Chauta. Apo Abrahamu adayandikira kwa Chauta namufunsa kuti, kodi monga mudzawonongadi anthu osachimwa pamodzi ndi ochimwa? Nanga patakhala kuti pali anthu 50 osachimwa mu mzindawo, kodi mudzawonongabe mzinda wonse? Kodi simudzawuleka kuti musunge anthu 50 amenewo? Ndithu simudzawononga anthu osachimwa pamodzi ndi ochimwa. Chimenechi nchosatheka, ndipo simungachite. Mukadatero bwezi anthu osachimwa akulangidwa kumodzi ndi ochimwa. Kutalitali inu simungachite zotere. Kodi mweruzi wa dziko lonse lapansi nkupanda chilungamo? Chauta adayankha kuti, ndikapeza anthu 50 osachimwa mu Sodomu, ndidzawuleka mzinda wonsewo osawononga chifukwa cha anthu 50 amenewo. Abrahamu adalankhulanso adati, chonde ndalimba mtima polankhula nanu chotere Ambuye. Inetu ndine munthu chabe pamaso panu. Nanga pa chiwerengero cha 50 pakangoperewera anthu 5 okha bwanji? Kodi mudzawononga mzindawo popeza kuti asowa anthu 5 okha? Chauta adayankha kuti, ndikapeza anthu 45 olungama sindidzawononga mzindawo. Abrahamu adafunsanso kuti, nanga pakapezeka anthu olungama 40 okha? Chauta adayankha kuti, ndikapeza anthu 40 sindidzawononga. Apo Abrahamu adati, chonde ndapota nanu musapse mtima Ambuye. Tsopano ndifunsanso, nanga mutapeza anthu olungama 30? Chauta adati, ndikapeza anthu 30 sindidzawononga. Tsono Abrahamu adati, ndapota nanu, khululukireni kulimba mtima chotere polankhula ndi inu Ambuye. Nanga mutapezeka anthu olungama 20? Chauta adati, ndikapeza anthu olungama 20 sindidzawononga mzindawo. Abrahamu adati, chonde musandikwiyire Ambuye, koma ndilankhule kamodzi kokhaka.
nanga mutapeza 10 okha. Apo chauta adati, ndikapeza olungama 10, sindidzawuwononga mzindawo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri amkalata ya Paulo oyera kwa Kolose mutu 2 ndime 12 mpaka 14. Pamene mudabatizidwa mudachita ngati kuyikidwa m'manda pamodzi ndi Khristu, ndipo ndi ubatizowo mudaukitsidwanso pamodzi naye pakukhulupirira mphamvu za Mulungu amene adamuukitsa kwa akufa. Inu kale munali akufa chifukwa cha machimo anu, ndiponso chifukwa munali osawumbalidwa mu mtima. Koma tsopano Mulungu akupatsani moyo pamodzi ndi Khristu. Adatikhululukira machimo athu onse. Adafafaniza kalata ya ngongole yathu yonena za malamulo a Mose. Kalatayo inali yotizenga mlandu, koma iye adayichotsa pokuyikhomera pa mtanda. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu 11 kuyambira ndime 1 kulekeza 13. Nthawi ina Yesu ankapemphera pamalo pena. Pamene adatsiriza, ophunzira wake wina adampempha kuti, Ambuye, tiphunzitseni kupemphera, monga Yohane M'batizi adaphunzitsira ophunzira ake. Yesu adati, pamene mukupemphera muziti, Atate, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze. Mutipatse ife tsiku lililonse chakudya chathu cha masiku onse. Mutikhululukire ife machimo athu, pakuti ifenso timakhululukira aliyense wotilakwira. Ndipo musalole kuti tigwe mzotiyesa. Adawawuzanso kuti, tangoganizirani, wina mwa inu ali ndi bwenzi lake, nkupita ku nyumba kwake pakati pa usiku. Nakamuwuza kuti, iwe mzanga, kodi ungakhale ndi buledi mutatu? Kwafika bwenzi langa, ali pa ulendo, ndipo ndilibe choti ndingamupatse. Koma wa nyumbamo nkuyankha kuti, usandivute, ndatseka kale pa khomo, ndipo ine ndi ana anga tagona. Sitingadzukenso kuti tikupatse bulediyo. Ndithu, ndikunenetsa kuti adzauka nkumpatsa, osati chifukwa ndi bwenzi lake, koma chifukwa cha khama la wopempha uja. Ndipo adzampatsa zonse zimene akusowa. Motero ndikukuwuzani kuti, pemphani, ndipo adzakupatsani. Funafunani, ndipo mudzapeza. Gogodani, ndipo adzakutsekulirani. Paja munthu amene amapempha ndiye amalandira, amene amafunafuna ndiye amapeza, ndipo amene amagogoda ndiye amamutsekulira. Ndani mwa atatenu mwana wake atapempha nsomba iye nkumpatsa njoka? Tsono ngati inu nkuyipa kwanuku mumadziwa kupatsa ana anu mphatso zabwino, nanji Atate akumwamba angalephere bwanji kupereka Mzimu Woyera kwa amene awapempha. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Ine ndimakumbukira ndili form 2, pakuti ndimaphunzira ku Day Secondary School. Ndimakumbukira kubwera kuchoka ku sukulu kufika ku chipinda kwanga, nkumawamva anzanga akucheza panja,
koma ine nditabindikira kupemphera kolona. Ndimawapempha amayi Mariya kuti andipemphereko kwa mwana wawo Yesu Khristu, kuti zimene ndikuwerenga zilowe m'mutu ndipo ndikhonze bwino mayeso. Ine ndinali ndi vuto loyiwalayiwala. Ndimakumbukira kulemba mayeso. Zimene ndimawerenga kumatha kuziona m'mutu mwanga. Pachizungu amati photographic memory. Ine ndimakhulupirira ndithu kuti nditapemphera mobwerezabwereza podzera mwa amayi Mariya m'njira ya kolona, Mulungu adamva pemphero langa ndi kundipatsa mphatso imeneyi yokumbukira maonekedwe a zinthu mmene zilili. Mayeso adayenda bwino zedi. Mthenga wa Ambuye wa lero, Luka akutiwuza za pemphero. Pali mapemphero osiyanasiyana: pemphero la kolona, pemphero la salimo, pemphero la novena ndi ena otero. Koma pemphero limene Yesu akuwawuza ophunzira ake ndi pemphero lolankhula ndi Mulungu Atate, ngati mmene mwana amalankhulira ndi kholo lake. Poyamba tinene kuti pemphero ndi njira imene timalankhulana ndi Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Mwana amene amadziwa kholo lake ndi mwana amene amakhala pansi ndi kucheza ndi makolo ake. Ife ngati ana a Mulungu, kuti timudziwe Mulungu kholo lathu, tiyenera kukhala naye ndi kumumvera zimene iye akutilankhula. Limenelo ndiye pemphero. Tikhoza kumulankhula Mulungu pa njira zosiyanasiyana. Ophunzira a Yesu amamupempha kuti awaphunzitse njira ya kupemphera mmene Yohane anawaphunzitsira ophunzira ake. Iwo anatero chifukwa pa chipembedzo cha Chiyuda panali magulu osiyanasiyana ndi aziphunzitsi awo osiyanasiyana. Ndiye iwowo amadziwika ndi mmene amapempherera. Yohane ndi gulu la ophunzira ake amapemphera mwa njira yawo. Ichi nchifukwa chake ophunzira a Yesu akufuna kudziwa njira yawo yoti adziwike kuti ndi mmene ophunzira a Yesu amapempherera. Ndiye pemphero ili la Atate athu ndi pemphero limene onse olondola Yesu amapempherera. Pempheroli timayamba kuonetsa kuti ife ndife ana a Atate. Atate athu muli mmwamba. Kuwapatsa ulemu ngati kholo lathu. Dzina lanu lilemekezedwe. Taganizani, ali mwana wanu kukupatsani ulemu chonchi poyamba akukulankhulani. Ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe. Sabata imeneyi tagawanapo za ufumu wa Mulungu. Ife ngati ana a Mulungu, pempheroli tikunena kuti Mulungu okhazikika ndi kulamulira kumwamba, iye akhazikike ndi kulamulira pansi pano mu mitima yathu. Ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitike. Ife tikudzipereka ndithu kwa Mulungu wathu. Zonsezi tanena tisanayambe kupempha. Ganiziraninso ali mwana wanu kufika pamenepa asanayambe kupempha. Kenako tikupempha chakudya, tikupempha kuti atikhululukire, komanso tikupemphanso kusasiyidwa muchinyengo. Ife tisanayambe kumupempha Mulungu Atate wathu, tiyenera kuonetsa kuti ife ndife ana ake, kupereka ulemu, kuonetsa kuti iye ali ndi mphamvu zonse kwa ife. Kenako tikhoza kupempha zosiyanasiyana. Komanso Yesu akutiwuza kuti tikhale ndi khama pa mapemphero athu. Mulungu amaona khama lathulo nkutipatsa. Abale, tiyeni tikhale akhama polimbikira kupita ku nsembe ya misa, kupemphera kolona ndi mapemphero ena osiyanasiyana. Ndipo tidzaona kuti mu mapemphero onsewo muli pemphero la Atate athu, limene iyeyo Yesu Khristu
mwana wa Mulungu anatiphunzitsa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.